Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira Lachisanu pa 24 June 2022. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe, akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe, akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu, akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket, akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe, akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe, akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengoyi iyamba kugwira ntchito Lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi: 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Aa, kalata tinachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani? Achimwera Dodolido, muli bwanji anzathu kumeneko? Ukamba za ife abale anu kuno kwanu Nyasalanda, ayi ndithu tikusuntha amwene. Zochitika zimachitika, komabe zonse zikuchitira ubwino basi. Masiku ndimapita basi, mavuto osalephera, koma kuvomereza ndiye kofunika amwene. Mmene zinthu zake zikuyendera kwathu kuno, kupanda kuvomereza ndiye kuti ukhoza kumakhala moyo wovutika kwambiri, moyo womangodziguguda pachifuwa nthawi zonse kuti abale, ndiye kuti zinthu zake zimwati zikuyenda bwanji kwenikweni? Chidachitika ndi chani? Koma anabwera Dauni malaya athina kudzandiwuza kuti, "Obwande, tatifufuzirani kuti kodi abale, zija zinkakambidwa zija za ulimi wa fodya wamkulu wa mufakitale zija, kodi ndiye zili pati? Zikuoneka kuti machitidwe ake a zinthu kwathu kuno sanayendere bwinobwino pa nkhani ya ulimi wa chamba cha mmafakitale. Zikuoneka kuti mwanje wakafadala akusowana zokolowera." Ndipo onse amene ankabwera nthawi imene ija kwauza anyamata ulendo wa Daudi malaya athina kuti, "Tiyeni akuluakulu, ulimi wa chamba cha mmafakitale umenewu ndi mgodi weniweni woti ulowe m'malo mwa ulimi wa ndudu za fodya kampope mumavutika nazozi." Ndiyetu anyamata m'mudzi mwathu muno mwachafera anaferapo ndithu kulima boy thamanga amene kale ankaletsedwayo, koma tsopano pano ndiye kuti sizikudziwika kuti alowere nazo kuti. Pena zafika poti ndikumaganiza kuti kodi Nyasalande mwatesako mangomugwiritsa ntchito ngati bwalo losererapo zinthu? Nanga inu kuwalimitsa anthu zinthu zoti tsogolo lake osamaoneka bwinobwino. Lero anthu akulingalira kuti kodi ndiye tizitani nazo zimenezi? Nkhasa kusoya akabwerera ku msika malonda, mmatha kukapuntha ufa bakebo ndikumakupaka phala kam'mawa, kwinako mutaponya moti matsukwa pang'ono. Koma izizi ndiye ulowera nazo kuti zimenezi? Loko atati ayi chabwino, zakanika malonda, ndiye atani nazo? Loko ukhwewako mwati akhwewa bwanji? Akundiuza Dauni malaya athina za izi, namva chisoni komanso naonikirapo chidwi chathu pa nkhani ngati zimenezi. Ndimadzifunsa mafunso ochuluka kuti kodi ndiye kuti akunduna wa zamalimidwe anali asanakonze ndondomeko kuti anthu akalima chamba cha mmafakitalechi alowera nacho kuti? Anali asanapezebe ndondomeko kuti chabwino, chitakhala kuti chavuta malonda kunjako, kwathu kuno tikhoza kugwiritsa ntchito motani? Zimenezi ndi zimene nthawi zina zake zimandikwiyitsa chimwene. Pena pake timadzaoneka ngati maganizidwe athu amakhala odabwitsa kwambiri, timangoganiza za apa basi, koma kupyola pamenepo hayi ndithu sitikumbukiransoyi. Lero ndi izi, anthu kwalimitsa zinthu zoti sangadye, koma msika wake ndikumavutika nazozi bwanji? Koma ukufunsa zachani kodi? Za cabinet? Ayi, sinatuluke, komabe ituluka chimwene, mumva. Wati bwa, obwandefe? Eya amwene, ulendo uno tikhalamo amwene, musadandaule. Awo akhala akusamba zitsamba kuti asankhidwe mu kabineti zawo zimenezo. Ife kuno tilowamo ulendo uno basi. Nduna yoona za makalata komanso matchona akunja ngati mwanji wawo dodolido. Mukuseka ndikudziwa, koma mudabwa ngati muja munadabwira za dzonzi muja. Ayi, dzonzi awatenga pa gulaye anthu asakuyembekezera. Ndipeti wa gamoto za bwana ndikufika pongoyima kuti kwichi, kenaka ndikudzati, "Iwe dzonzi, mwana wa Mr Why Crying, chipulumutso chafikira kwa iwe, tiye tikadya kunyumba kwako." Basitu dzonzi kunali kuyiphula komweko. Ifenso ulendo uno tiyiphula amwene. Ena achakhala ali nduna mbuyo mwaja. Ife kumudzi kuno zingatifute chani amwene zimene zija? Ife mukadadziwa mmene kubwalo la mfumu achikumbeni amadalilira, simunafunsanso kuti obwande mufuna inuyo kukhala nduna ya chani? Ndimangona unyozeka tu m'maso mwanu amwene. Koma izi zachamba ndi makambazi zoti anthu kwalimitsa chamba chopanda nacho msika. Ine ngati olemekezeka bwande bwantasa, nduna yoona za ujeni, tikhoza kumaonetsetsa kuti sitikuchita phuma kupanga zinthu zomwe pamathero pake zichititse manyazi. Pena pake ndalankhula kale achimwene, koma mwina mwake simunandimvetse zimene ndimakhala ndikukamba. Ndalankhulapo za anthu amene adawazungulira uchatsika komanso amene amapereka uphungu. Ndayankhulapo kuti pena pake sanena zoona kumuuza munthu wamkulu. Ndayankhulapo kuti zimakhala zinthu zopweteka kuti ochatsika akugwira ntchito ndi anthu amene samasamalanso kuti kodi manyasa ati chani. Zawo zimenezo, ife bolani zathu zikuyenda basi. Kaya chinthu chikagwa chikagwe basi, ife tikhala kuti tayiphula, zathu zayera basi. Izi nchifukwa chake zimapezeka kuti munthu wamkulu ochatsika awuzidwa kuti alankhule zinthu zimene pamawa pake anthu ena akamakhala kudabwa nazo kuti kodi izi zimenezi adaneneranji bwanji, sizinangochitika mwakachetechete, anthu kungoona zachitika. Zimadzaoneka kuti kukumakhala zina zake zoti anthu ena ake akumangodzambatuka, kenaka, "Ayi bwana, zakhazikitseni ntchito iyi ya bwana, imeneyi si amasewera, imeneyi anthu ayikonda kwa basi imeneyi." Asanachitenso ndi kafukufuku yemwe, basi kumapezeka kuti munthu wamkulu amuvutitsa, wakhazikitsa ntchito ija, mapeto ake kumasowa nazokolowera. Chitsanzo chabwino ndi zomwezi ndi makamba zachambaza achimwene. Komanso mukumbukira inu, nthawi ina ake munthu wamkulu adakhazikitsa sabata ya ukhondo kwathu kuno, yoti anthu kaya makampani kaya makomomo azikhala ndi nthawi yomasesa, kukonza malo awo bwinobwino, azioneka ukhondo. Nthawi imene ija kudalonjezedwa kuti ayi, pazikhala kamphoto kenaka koperekedwa kwa amene azichita bwino. Ganizo labwino kwambiri, koma wina wake adangodzuka mmawa kungolota opanda kuyika ndondomeko zabwino zoti ganizoli likapindule. Lero m'mizinda yathu ndiyoyipa kwambiri, zinyalala paliponse, azibambo pwatapwata kuyipitsira mitengo yonse ya m'mizinda. Lero ino matenda otsekula m'mimba akolera atikhodzokera. Mizinda yathu muli uchisi wa nnano, mtawuni anthu akudya nyasi. Azikoni wanu ndalama ndi wathu sasamalaso zakuti kaya zinthu zikuyenda bwanji, kaya nyasi zochoka mnyumba zawo zozithandizira zaulemu zimakhala zikuyenda paliponse. Alibe nazo ntchito zoti akonze, amadzilimbitsa mtima kuti akaona komweko manyasawo. Nthawi ino ya mvula zimakhala zikukokoloka kumayenda limodzi ndi madzi a mvula, madzi omwe abale athu akumatsukira masamba, zipatso, nkumakawagulitsa makosana ena m'maofesimo. Pakatikati pa tawuni amakhala ayanika dzimitemwende dzawo, ena kumina paliponse, umve kungotikhodzokera. Koma chidachitika ndi chani ndi nkhani yoti tikhale ndi mizinda ya ukhondo? Wina wake sadagwire ntchito yake bwino. Usatifunse za sabata yoti anthu adzilowetsa katundu osalipira msonkho kwathu kuno. Ndangofika pogwetsa nkhope yangayi pansi. Madongosolo abwinoabwino, koma anachitidwa mwansangansanga, lero akumafa mwakachetechete. Lero lino zomwezi za kabineti izi, wina wake adawalangiza abwana, awuzeni anthu kuti mulengeza pompano kabineti, awuzeni anthu ikhala ndi anthu ochepa. Lero lino nkutheka amati akakhala pansi abwanawo akumakhala pampanipani, analonjeza anthu, ndipo anthu akumanena kuti ukanama sikuchedwa kucha. Ndikadalemba zambiri achimwene, koma pepala ndi limene lachepa, kapena mupezeka nalo lina. A Community Energy Malawi, Ecogeni komanso 265 Energy Limited limodzi ndi aboma la Japan ndi bungwe la UNDP anatithandiza kwambiri kwathu kwachafera mthengo kuno. Lero mpakana tikubwezeretsanso chilengedwe cha m'mudzi mwathu muno. Tinasiya kugwiritsa ntchito makala, timagwiritsa ntchito gasi. Tonse kwathu kuno tinayamba kugwiritsa ntchito gasi pophika. Ndithu akalulu aja akhozanso kuyamba kupezeka nkhalango zathu, tikhoza kukhala ndi nkhalango zabwino, komanso njala ikhoza kumatilalikira ngati kale, chifukwa mvula ikabwera sidzikhalanso yowononga. Ulendo winawo. Ndizakuwuzani za abokosheni akunyasalande kuchititsa manyazi. Akuti dala mmene vibakera vimavumbira dala uchito khala ngati mvula wamatalala, ndimangoona chidima nakafa dala. Ife za nkhonyazi sititha mwene, koma ndi timatha chani ino? Atha ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, obwande pamavuto akunyasalande sungamvetse.